Ken Rosas. Tinapalabas, binaybayan ni Nardo ni Susan iti maysang ospital. Ni Michael, tinangipakamok ni Alexandra, ang nakakonfine ti inana. Dagos, ang nagturong daytoy iti ospital. Ket ditoy ang nakasangit, ang nakakita iti masakit nga inana. Iti sabali a bangir, sinelebraran da Emily ken Darius ti anniversary da. Namuan pa ni Darius anapan iti ospital ni Alexandra. Ket dagos anapan daytoy iti ospital. Ditoy, nakita na akain narakop ni Alexandra ni Michael. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Bala Ken Rosas! Sir, itulod mo ni Alexandra yung apartment na. Tapno makay na. Kabailak niya gawid nga may mesa. Itulod kan, Alexandra. Sige na, Alexandra. Sumurot kan ni Sir Darius. Siyak pa lang, tagbantay. Kasapulam, ti agina na. O anya, Jeremy? Makarelax ka ka di? Di pa lang mas masahik kan ka? Adula unay ngamin ti pampanunutam. Matuo ka na kon. Kano ka di arumwar iti pagbaludan dayjay avanji? Mabiitan. No apay mat ngamin anatiliw iti. Salpag dagita pulis Di mo panunutan dayjay. Ibagam iti abogado. Darasin ng ornusan ti kaso ni Vanji. Tapno isupat ti katulungan tayo ang mga sikaso kadagiti babae. Kasapulat dagiti mapagtalkan nga agtrabaho ka na. Anya ka da klase nga arak ti kayat yung inuman, ha? Jay kang ingina na klase. Matungpal no day tati kayat yo. Amin na kayat yo, ited ko. Amok ngamin asaan da kapulo sa paayan kadagiti kiddawa kada kayo. Sigurado na ita. Pinaayaban kayo. Tada kayat ko nga ipapatay kada kayo. Uy. Maramat kumutlangan dahito inted mo aka barbaro apaltog. Sino na ita? Dahito tiladawan na. Oh, Baknang tilangana. negosyante dayta, Nardo. Pudno abak nang ngam di na kayat tiag bayad. Kalpasan na maumaan na tinted kong escort service na. Di nang kayat tiag bayad. Ibagam laeng no sa dino ti mabalin mi apakasarakan kan kuana. Tapno planuan mi analaeng tiaramiden me. Si kagayam ti Michael nga ibagbaga ni Alexandra. Saan nakunay nga mo, sir? Nga musika? Kabisado ka. Sige. Siya kung ti makaamo amang kadwa ni Alexandra. Amang ano dapat aramida medyo opisina yo. Nag-file ako ni Tilib ko, sir. Amok nga nakasapulan ang kaduak ni Alexandra. Mabit lang, sir. Mapan ko lang kitaan ti pasyente. Amang ano nakariingan. Mamang, ada akon dito'y abay mo. Jack, napigsaan. Isok. Yasitak mo. Dita, lapayag mo. Tada, iba ka. Sige, mamang. Ibagayo. Aday ta. Nayasidag kong tilapayag ko itingiwat niyo. Maganad ka, anak ko. Nangag ko. Anak Sarita, Danardo Kantiago. Kat makikapunta. Iti. Iti. Sige, mamang. Ibagayo. Gani. Cherry me. Agan. Nat ka.
na si Pupuso sa pasama. Awanan ni mamang ko. Natayan. Kadwa ta dito ni Sir Darius. Ngam, kilaat mo ta na rin war. Nagsakit na itaya na pasamak, Michael. Diyak pa'y naipapas ni pa nagkadwami kini mamang ko. Apay anatayan. Apay ang pinalawan na kon. Apay. Naawat ko ti text message mo, iha. Isungay mawag ka kadagos kan ka. Mami, awanan ni mamang ko. Iha, inton umaypay alawas ti panagawid mi kandidadim. Manipod iti panagturmi. Ang ikarigatan mi ti agawid. Maawatan kayo, Mami. Sige. Kat tulungan da ka amang ikarkararag iti kararwa ni mamang mo. Agyaman ak, Michael. Kadagiti panawan ti panagladladingit ko. Ginak pinaypayan. Awan anyaman na, Alexandra. Masyanak namin kan ka. Tagmay sa ka dito yung apartment mo. Sigodan ngag may mesak. Nairuwam akon. Kadwaan ka no kayat mo. Diyak kayat ang makita ka na ladingit. Masaksakita anak. Saanan, Michael? Agyaman aklangan. Agsubli akmat lang iti trabaho. Tapno maituloy mi ti kaso ng imbestigaran mi. Kasla na sakit trik na kamang panaw kan ka ita. Awagan kanto no kasapulan ka. Tani, manon nga aldaw ti panaglangan mo iti trabaho. Ang mga nusukatan na kanyepe. Ura ikatandak. Basta para kan ka. Sana nasakit kanyak. Ado ti mabali na sir kakatrabaho dita. Agawit ka kuman. Amok. Ado matdagiti personal abanag arumbang nga asikaswam. Sige man langan. Oh, Alexandra. Noda ka sa kulam. Awagan na lang ha. Umaya ka dagos. Juan Michael. Kat agyaman ak. Ni Michael na Jerimor manipod iti apartment ni Alexandra. Anya nga tati inaramid na ti tauneg. Naimbaglakit din, ta sa anak nagtuloy ng imunag itay. Ang apay akas to ti marikriknak. Masaksak tanak no makitkitak idadwa. Duha kami kini Alexandra ngagpartner. Kaslamas nalagan tirik na anak ni Michael. Jack maawatan tiriknak. Pandarakit din ti kotse. Urayak lang ni Alexandra yung opisina ni. Michael. Ha? Sir Darius, good morning. Naimbag nagsapa, Matt. Naragsak kan sakit di ita. Ah, inspired ngamin, sir. Wen, ta nakita ka arimwar manipod iti apartment ni Alexandra. Kadwa ko ma, ngam kinunana sa anin. Sumrek sa kanon inton bigat. Uy, talagaan nasingid kayon iti tunggal may isa. Amom pa yun no kaano asumrek. Amumutan. Agin inawag kami kanayon. Talaga gayam an nasingid kayon. Ah, medyo. Saan ang narigat nga yata ni Alexandra, sir? Napintas, sexy, nasimpet, ken natured. No kasta, iso ti inspirasyon mo. At kakadwa kayo. Iso nga, damagag man, sir? Pudno ka din awan pa'y boyfriend na?
Ha? Sige, sir. Taituloy ko pa dito aramida. Manipod dito'y ayanta. Nawaya makita ta, tipon teriyata ang negosyante. Ba't nang gaya matalaga? Nagdakal tibalay na. Dayayan. Aglugan na ni Tikotsena. Apaman na makapanaw. Surutin tanadagos. Amo mo ti aramidan ta, Tiago. Kabisado kami na narwama ko ni Tikastoy abanag. Intan, surutin tan. At teta, naitinagtantikot siya tinigosyante titeras. Kasanong tibangkay? Ibagkatan. Kat ibalang tayo ti karayan. Partakan tati ako na ang mga nuwad na makakita ka tata dito'y. Amay ka. Ibagkatan harudan. Malagsakan at unay ka na kayo, Adwa. Good job! Impaanod milatan ti bangkay na iti karayan, boss. Awan ka di tinakakita ka na kayo. Awan, boss. Sigurado na ita. Bueno, ato iti kwartayo. Umanay daytan. Saan kayo amalugi? Wow. Agyaman kami, boss Nagado. Jeremy. Alexandra, Si Kamot Gayam, Agent Campion. formal ka matlaunay. Naggapuak dito opisina ni Hepe. Nagsalita kami may naig iti po sa tipod no nga inak. Anya, umunag ka kadimat iti opisina na. Saan? Ururahin ka. Kung nangamin ni Michael nga adda ka di taunag. Sige, inakla ka sarita ni Michael. Agsarita ta. No may panggap iti trabaho. Juan, mabalin ta tagsarita at tututo. Ngam, no may papan iti personal abanag, ni Michael ti kasaritak. Adda nasarakan na abangkay at tumtumpaw iji karayan. Anya? Addan ita iya punerarya. Amunda pa'y, tigin na siya sino na. Wah, kalpasan ti escort service. Adda manen baro akaso ti pamapatay. Saan ka din amalmalpas dagitoy a klase ti krimen? Dahil pati bangkay ti biktima. May sa atama iti ulo na tinakaigapon ti papatay na. Kaya't sigun iti report dagiti pulis. Riding in tandem dagiti suspect. Katamtaman ti pamagina. Agarop 50 ti tawan na. Anya nga tapay dagiti daddo maapakabigbigan kan kwa na. Sigun ka dagiti pulis. Patsanda may sa professional. Ta nakasuot pa'y laken kwa na ti polo ken pantalon na. Anya nga ta ti motibo ti kriminal. Adda nga ta pakainaigan na itipan nakapapatay ti escort service. Nakaragrag sa kaita, Jeremy. Di mo pa'y gayam amo ang nakarwaran iti pagbaludan ni Banji. Kasta ka di? Adan katulungan ta, Emily. Talaga ka di nga agtalag ka kan kuha na? Nabayagan nga gama mo kami. Hindi pa'y larugrug yan mi tinegosyo. Agin inawag kami. Sige. Paano mo tamalpas ti misyon mo? Di na ko maapuraan. Kung nagtumot ngamin kan ka, lepase mong tibiyag dayjay at tao. Saan pa'y? Jeremy, isurum langan kanyak no kasano amaalak dagiti napapatag nga impormasyon iti bank account na. Ta iso ti aramidan. Idi pa'y lang ko mga imbagam day ta. Pinabayag mo pa'y laang.
Kurso na damsamot ngamin da nga agent. Saan? Di ka ko magpanunot iti kasta, Jeremy. Gapo ta sikat, ti kayat ko. O kasta, kotse tinapapatay ang negosyante day tinatinag dito daras. Pudno dayta. Igam konti files ti negosyante. Sige, mapantan ija opisina. Nasaysaya at nga ija iti pangkitaan taan na imbag kadagiti records. Well, Sigurado asaan na makapagkadkad ni Darius? No awaga? Kad agkita kami man dito restaurant. Awagak? Kat kumbinsirat nga agkita kami. Aday ta? Agriringan ti cellphone na. Hello, honey? Adam dito restaurant. Umay ka kumaita ditoy. Ay, sana mabalin. Basta umay ka. Urayan ka, ha? Okay. Ibagak the exact location. Awan matlaangan ni Darius. Manon nga oras nga agur-urayak. Nauma akon iti kanayo nakastingar aramidan na kanyak. Nasaysaya at sano awagak laangan ni Michael. Barang matulungan nakpay kadagiti napatpatag nga impormasyon anas kan amaamuak. Emily, saan akong ngagbayag pa? Mapana kon? Ag-overtime kami ngamin ita. Anya? Di mo pa ginargaraw ti in-order ta, ah. Pumanaw kan? Sana bale, siya akong timang bahid ka dagiti in orders ta. Ngayon, agaraga, kurang samat ti kwarta kita. Adamat card mo, saan ka di? Iswipe mo laangan, di nakabayad kan? Aywan na niya. Sige, isulangan nga ro ti aramidak. Kukwa konti kwartam Darius. Apaman ang makapanaw ka. Awagak tumatan ni Jeremy. Nasikngat. Nagprika ta makita ti dalan. Agpaliw ka laeng. Patsek. Dandanitan makamatan di punteriya ta tao. Kabisadong kaditi plate number jay lukan. Kabisadok. Oh. Isunday ito nalabaga, kotse. Ha? Iso talaga. Ibatog ko ti motorsiklo iti driver seat. Paltugam ton. Nakabatog Santiago! Natabak! Porta ka mapatarayan ti motor! Ha? Saan mo nasamot na natamaan? Kumamkamat! Palpaltugan na ta! Porta kampay! Ha? Tiago! Tiago! Asino, timang kamkamat kada Nardo ken Tiago. Anyamat, timapasamak ken ni Tiago. Gagayem, di uliway na denggen, tituloy tinubela tayo na pauluan. Pala Ken Rosas! Pala Ken Rosas! Tinapalabas, pimusay ni Susan, ngam sakbay anatay daytoy. Naibaga na ken ni Alexandra nga ganad, tanakikadwan da Tiago ken Nardo ken ni Jeremy. Kabayatan ti panagladladingit ni Alexandra, ni Michael ti kanayon amang kadkadwa ken kuana. Iti na minsan, nakita ni Darius ni Michael ang naggapo iti apartment ni Alexandra, kat nasaktan. Kabayatan na, imbilin met ni Jeremy apapatayon da Nardo ken Tiago ti maysa negosyante, gapo iti saan na apanagbayad iti inala na nga escort service. Kalpasan ti panagkita da Emily ken Darius iti restaurant. Dagos nga inawagan ni Emily ni Jeremy. Binaon ni Jeremy da Nardo ken Tiago, gapo iti maysa a misyon. Itagagayem, denggen niyo tituloy tinobela tayo na pauluan.
Bala Ken Rosas! Tiago! Natamaan ka kadi! Si Marding anak ko ng kamat tikot si Idilson mong tagawitan. Maulangawan. Adun ti Dara. Napukaw kanya. Sa dino na lugar ti ayang ko. Awagak ni Alexandra. Kumusta ang tirik na mo? Nautot pa lang ti sugat ko. Oo. Di mo pilitan ti bumangon. Di mo pa'y kabailan. Riding in tandem, nakidi ng paltog kanya. Pod na ti kinunam. Ano pundatan at talaga. Kaya't daka patayan. Makamatak ko maida no sa anak anagulang. Pacheck. Napunta ak jabak rider. Nagsarita ang tati oras apa nagkita tayo di opisina. Ngam nala daw ka iti manong nga oras. Apay, sa dino ngamin tinapnapanam. Personal data na damag. Personal. Amom Darius, data rason mo ti mangirupo ka data. Kasanuman ka personal data. Rumbang amaamwak. Oh, sige. Nagkita kami kini Emily. Kunakon ka. Nga magwarikan. Awan ka di ti pa nagsuspetsam uray basit laang kankwana. Awan ka di ti pa nagduaduam iti kinatao na. Ti sugat ko, Alexandra. Di ka nga min garaw-agaraw ah. Darius, nasaririt ka. Amok data. Apay adi mo aramatin data asirib mo. Imbestigaram ti biyag ti sabali at tao. Ngam apay adi mo maimbestigaran ti kabibiyag ti ipanpanakkel mo a girlfriend mo. Huston, Alexandra. Darius, nasaysayang at amanggam ti amin nga ibagak. Tapag pampanunutam. Ita nakapsot ka. Sa dinot ni ayan ti ipanpanakkel mo anobyam. Awagam ah. Paumayam dito eh. Ngam na di mo kaya, ano sanak nga rod amang bantay kan ka ditoy. Asyak ti mga sikaso kan ka ita. Kumusta ang tirik na, Tiago? Aray, nautot ti sugat ko. Aray, Mabit lamang baganda ita. Pribado a doktor, timang tamtaming kan ka. salpag dayjay. Nalay mat a pumaltog. Amang ano na tayo matenday jay. Nalay mat. Masigurado na tamak dayjay. Ngamno kas pangarigan tasan anatay. Iti sumaruno. Siguraduan tan ang mapatay ta. Unkayam. Asino dayjay a tao? Diyan mo. Basta ti plate number kan kolor lang ti lugan na. Tinaybagan ni Boss Jeremy kanyat. Kaya't ko nasublian. Kaya't konti agibalas. Mapasamak to data, Tiago. Agpaimbag ka pa'y. Talaga gastusan ni Boss Jeremy, ti pa nagpaimbag mo. Kaya't napay, ngagbiag ka. Kita, Emily. Nai-withdraw tati amin na kwarta ti gayem mo iti bangko. Sinurot ko lang, timbaga. No, hindi pa ila kumangay naramid tati kastoy. Alpas ko man. Ang gamagore ka? Kaslasan ka naragsa ka. Impapatahin mo ka din, tigayem ko. Kunakon kat amadanagan ka. Uray kaskasan mo. Gayem ko day jay. Siyempre, madimot lata tiriknak no kas pangarikan kasi. Pinagpili ka iti. Biyag wano kwarta. Kwarta matipinilim.
pinagpili ka mat. Siyak, wano iso. Siyak ti pinilim. Ita, kasta ti marikriknam kan ibagam. Ibagam nga ron tipod no. Natay ka din ni Darius. Nasayat man doon natayan. Tapno awanan karibal ko kan ka, Emily. Michael, tulungan na. Iawit to ni Darius. Wen, imayak adagos. Tamok nga yawit tayon. Nasayat met. Jakon kaya ti agtalina dito ospital. Manungal daw ko dito eh. Ijay apartment na ti pangyawidan taken ko na? Saan? Ije apartment ko. Huh? Saan kan nga reklamo? Apay, ada ka di mga sikaso kan ka ije apartment mo? Awan. Iso adi ka nagreklamo. O sige, Michael. Ipatugaw mo dito wheelchair. Anay ko. Inaya din yun. Nasakit pa lang ti sugat ko. Managanay kagayam, Sir Darius. Swerte ka. Tanimadam ko ti mga sikaso ken ka. Siyakla ko man tinapaltugan. Anya? Siya akong tinang bayad iti bill mo. Adtoy. Isubli kon ti card mo. Sikat tinagbayad? Oh, apaya di mo inaramad da ito card ko. Kasano nga aramatag? Kat zero balance data card mo. Imposible. Si kanton ti makam mo amang i-check ije bangko no apay. Delikado ka, sir. Amang ano nabiktimada kan dagiti sindikato. Anya? Naskan amawat-wat ko dito sugat ko. Sana mabalin ti kastoy. Oh, Nasakit pa lang. adpiti ka na. Nakasat samot man yun. Ano, Sam? Talaga asa anak anala ingagluto. O sige, makaamukan dito ya. Rumuarak. Ituloy ko tag-imbestigar. Saan ka pa lang nga makaduan nita? Amo? Iso ngagpaimbag ka. Kat, anya ka nga oras nga agsubli. Di ka matanakan. Saan ka baybayan? No pa'y saan mo ang magustuhan ti luto, siguradwak asaan ka ang mabisinan. Nagyaman na. O sige, mapanakan. Agrubrubat ka mat. Ada pa na? Sumurot ka mat kanya. Kaya't ko amam-amum ni Vanji. Nakarwaran ni Vanji. Imawag ti abogado na. Intasabtan. Rambakan tayo ti irurwar na iti pagbalutan. Pero ba nga rambakan tayo? May maysa tayo na pamilya, Emily. Saan ka kadya maragsakan? Diyan mo, naramba nga maragsakan na. Agsaga na kakit din. Agur uray siguro ni Vanji. Oh, welcome to the family, Vanji. Maragsakan tayo, Riknak. Iti inaramid mo para kanya, Jeremy. Natuukan ka ka di unan? Jakon kaya tiyag subli pa iyon ti pagbalutan. Asino nga min tinangibag ang agsubli ka pa dyan? Ang yaman ang Jeremy. Mamamunto pa dagiti daduma kakadwa. Yamamukin ka tagbalin po asawa ni Emily. Hello, Emily. Agaman po kami. No kasta, agselebrar tayo. Ipakitan to ni Emily dagiti tarakunan ababay. Kaya't ko ni damat ka. Patya ka magustuhan ti trabaho. Takas ti trabaho mo. Natulog ka mag-atalaga. Juan Gayan, ni Mauricio. Kaya't ko ang makita ni Mauricio. Siguro adan sa bali ababay. Tawran siya. Nabaya ka niya kahit kita ni Mauricio. Ano? Nagkariiti, ngerwar na iti pagbaludan. Ngam tinatimpal, tikat na. Siya
tinang tungpal iti dayta kanina. Kasapulam pa'y kadi, ikaskan pa. Ang trabaho kalangan kanya kan saya. Ado, ti kwartan. Dayta ti pasigurado kanda. Silipyag pa'y lagayang tigayem mo nga agent. When? Nabuyak iti telebisyon? Sa dino itantayan na. Kalpasan na nakarwar iti ospital. Jeremy, please. Di mo kuman parigatan tigayam ko. Biro kam ti ayan na, Emily. Ngam, Mapan ka. Kat aramidam ti imbilin ka. Di mo liplipatan ana i-transparent iti account mo ti kwarta abingay mo. Jeremy, sardingan niyo kuman ni Darius. Tapay? Naalata mo tanti kaya takan ko na. Iso asahanan arumbang agbyag dayjay a polis. Iti sumagmamanuhal daw pa nagtalinaid ko dito apartment mo, Alexandra. Narwama ko ng mga itinakset. Wano overcook alutom. Iso ama ikawakan to, inton makasublikan iti apartment mo. Mabait lang ha, umawawag ni Michael. Sumbatak lang. Hello? Nasayata nakapanaw ka dito opisina. At ang aming babae ngay may nakisarita ka ni Hepe. Sino day na babae? Napintas, napudaw, at idugtibok na. Nilakip di Emily dayta. Birbiro ka na ni Sir Darius. Ngam, saan kayo ang madanagan? Saan nanamuan o sa dino ti ayan nyo ita? Okay, agyaman kami, Michael. Bye. Sapsapulin nakakano ni Emily. Anya. Saan narombang amaamuan na no sa dino ti ayan ko ita? Dayta ka ditiga po na kayat montag subli di apartment mo? Tapno agkita kayo manan? Saan matkit di? Tinasayat. Mangantan. Lumamiisan na ito yung saganan. Nakita ko dagiti escort service mo, kan dagiti babae nga maki-online. Kasapulak pa iti ad-ado. Kasapula namang recruit tayo kadagiti babae, kadagiti probinsya. Dagito yung amin, dagiti nalaka, amaalalukoy. Okay, aramidem, Vanji. Napigpigsa, kan nabibiit pa'y kumati pa nag-recruit. Nukadwak ni Mauricio. Baybayamon da dya tao. Naragsak siguro iti biyag na ita. Amangan mat, no adandakas sa napasama kan kuan. Anya ko maita. Agbyag kalata nga uray awan. Basta agtrabaho ka. Okay, Jeremy. Di mo liplipatan. Asyak tinangirwarkan ka, ijay pagbaludan, Vanji. Agyaman nakiti panang itulod yung kanya dito apartment ko. Michael, Alexandra. Awan anyaman na, Sir Darius. Oh, apeng inikat mo ti bandage ti sugat mo. Kas makita met. Naimbaganan. Piglat langan na ito eh. Nakas na, ag-report ka nga rudan, inton pigan. Ungayam, ada imbitasyon ni Hepe. Birthday na kano. O, di mapantayo. Itugot tayo kano dagiti partners tayo. Ha? Ma'am Alexandra. Sikat to ti partner ko ha. Adda ka din ibaga ni Hepe akasta? Ay, ada. Iso nga unahan kan Sir Darius. Alayat ni Ma'am Alexandra partner ko. Sika talaga. Inunaan nak manan. Ngam sana bale? No si kanto tagbali na partner ko. Okay lang. Kasano ang napasamak ang na zero balance ti may sa bank account ko? Kat sakmat lang ti makaamo iti PIN number na. Sigurado. Sindikato lakit di tinangaramid iti na ito eh. Ngam. Kasano? Masapo lang maimbestigaran na ito eh.
makikoordinate kiti bangko. Kumusta ka, Darius? Nakarecover ka din? Wan, sir. Isu na lang ta madlaw ti sugat iti takyag ko. So nabali, tanaimbagang kan. Back to work ka, no kasta? Kasapulan, sir. Awan ngamin kadwa ti partner ko. Pudno day ta. Rumbang tinulong kayo. Awan gayam. At daim may ababae dito yung opisina iti na minsan. Emily, tinagan na. Live-in partner mo ka no? Pudno ka di? Kuha, sir. Kaya't naamaamuan no sa dino ti ayan mo. Ngimjak imbagbaga. Palagipan ka laeng, agent kampiyon. Aganad ka kuma. Nang runa ka nagiti babae. Ang mga nuisuda ti mangirubukin ka. Agyaman na kiti palagip yo, sir. Awan gayam. Inton ka ni kadwa arabi. Selebrasyon ti kasangay ko. Adama angay argragsak. Katkas kan nawidan. Amin nga agtrab-trabaho dito ay mabalinda nga itugot dagiti asawa wenno partners da. Namnama at tiyo umayo kini Alexandra. Marigata nak amang pili. Noan niya ti usarak iti party ni Hepe. Ang mga no, sakto lang ti awan partner na. Tas lakto la pimpiman ni Jay. Ne. Adda nagsardang halugan iti ruwan. Asino nga tanay Jay? Si Ripak man. Ne. Iti awan silaw na iti nagparkingan na. Bima ba? Nalipatak na inyon ti silaw iti ruwara. Ngayon, kasla babae. Darius! Ni Emily da ito'y. Lokatang kumateri daw. Ni Emily kaya. Darius! Darius! I missed you. Emily, Madandanagan haktap nga mom. Abay at inakpulos inawagan. Kahit nakadi pagdanagan. pasensya kan. Itaak lang ngamin na nakarecover. Ngam apay nga ron at inak inawagan. Imbagam kumadagos tinapasamak kan ka. Tapno siyak tinangasikasukan ka. Oh, kita mo. Timutong kan. O sige, agkalay na udak pa lang diti apartment mo ha. Asikaswan ka na imbag. Ilutuan ka iti paboritom. Miss ka talaga. Anya, tipang panggapan ni Emily, ken ni Darius. Anya mat ti mapasamak, iti panagkita manen da Alexandra ken Emily. Gagayem, di uliway na denggen, ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas! Nobela ni Elena Nudo. Iti mo direksyon ken musika Jonah Rebotazo. May sapay as sagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Bala Ken Rosas!